Үтү асырдан күндүкөрөчүлөр эфирге сака сатаватага соктаары бүгүнкү берини мен София Наумова ытабын. Бу асырда биги ката солок докторгар кычкендер же кергеттергер ылжытты келдибит. Же керген же бу маннык жагы оңорон атылыр, онна же бу чугас жөндөргөр белагон оңорор эбит. Ол туунан бүгүн кепсетиякпит, үтө күнүнөн сардана, астрынан кайдагы. Үтө күнүнөн астрыны үшүгөй. Же бу бегэ асырда биги устар белек эги же кергени теркелеми же бу скандинавский стилдер жегатын устубупут онтон бу асырда же бу эги эсе бир жаркытын кепсери турабыт ону хам же бу тогоч болан жагык оңорорго гана мыкыты йоннам идея ан бастан кайдак кетбит. Ага, биги буллагана че бу биги смеябыт бу мандык жарыктаакпыт крас декорден страницалаакпыт он бастан буллагана тон тоо мандык идея кийбитей дей такка киргеним рутнырык бултура тэхи онтон билген дробиятна мөлттөн кыйын хынжыбат онна үлетиттен токтообута билеке таккыбытэхи ол онон билген кини хаябыты идея бербите тумандык оңорокка булка жажырга жажиргена лаах опсенен жажирге подарок көрдүр ырханбай булатчы ди ол онуна буланы биле хаяамбыт токуйдаамбыт оңор булуппут мына булка алка жажаларга удобный багайы хакастан ылатчылар холобур тук бар киргеним табарыстары бары ондук жажаларсы ол хөбүрүлүлөр агы холобур тукка уктам Лухан жаһакып тук бармаларын уттан балынар. Олу грузовой масына үдө барган бараннар. Онну баралдар. Бүгө тага багай болган хөбүрүлөр. Онда үйлек та боллага дим. Аха. Же кандык материалдан оңор бу күтүй, онда бу размери төгөнүй. Көрүнгө даганы кайда кара интерене багай ди ки бу тутай жергар табыгастак жа олтуунан көрдөр жакка деп иттек агалык кара би бу яшиктер 2 размер да оңоро бутсе краты бар холобур оно лахана ди би бу кратын көрдөрөм да так материал бут буллагана бу түтөттө каптаган боларсы каптаган онна туга каппага онна бу түгөгө буллагана фанераттан оңоро болгонда фанераттан бу токпут буллагана токка кирер паска бир дагы шуруба ху шуруп ден буллагана бул тутактыр бүтүнө туттар туттар бүтүп туттар бүтсе ол эн ынырык үйөлөк булар тергил из поколения в поколение барган сепхе бу мандык паска кирер ии манны бул кийде холобур бардык паска хомуллан килейдинен хомуллар Бу кыражаакка холобур 10 пачка батурон батырды. 1 пачка бүлүбестек батуронлар баллар ди олондук. Аровна 10 пачка батуроманна олорун каалар боллага ди. Размерин оннукуна оңор бутта. А так бу буллагын бир военный ящик иден туктакты олген бу 2 4 такта. Бу маннык тутаган жылдары удобный буллага ди. Олондук стилинен оңолду бут. Ону колобур кии маннык да тутат жан хеп болмага ди. Тутат нитте тутат кае. Колобур бул лаханы маннык тутар гар нюдоп нерсе. Бул лахан кии тутон сеп атак кыра кии эмби бул маннык тутар мы домнер болмага ди. Атак бу урхуйун бул лахана. Любой урхуй урхуйдан бир ак бүтүнсе. Бияха колобур инстаграмда так кал. Любой мен аттарын сурттаралла. Колобур тапталлах ага бүтүгөр кергемер инден сурттараллар. Хакалы дөврү жок бүтүн хеп мөчөлү дөврү жок бүтүн себеби мөчөлү дөврү жок бүтүн хеп онда талбыт урхуйдарын оңорон беребит. Кере аны ди улахан жагы көрдөр жок та. Бул улахан жагыкка буллаганы бул төксүрүнөн эр жоннор улахан жагы сакастылар. Потому что бириңи тохтар булчуктар маллары болмой болар ди холобу. Типа транташ, траманок, тарадохтар баратади. Ол тук бараты бу манна эгер кирен калар. Баратын бир батуронларын, бахтарын, тохтарын бараты манна бисиги уган көйөлөр. Онна ондук иджаҗалдар гөрү дөбне. Уктулар манна кыланнар таһарам массына уган кебистилер. Хатый бар баттар булла, е массына багажник уган кебистилер битте. Антон, тө материал манна барда кулур бир жакка. Нәлбәк бул батага булды. Атын Хәлбәк бубата. Бу фанера бу үдүтер барар, хала бурди, түгәгәр, онтан бу тохтарга тох. Капта.
хаттан сасна таскали. Он на бу мас полан коловор инчей дагана даганы тохта бол бак поллагади. Бу он на манник икин яхангара бутсе. Откюх он на бу маслан на хата бут. Бу маслан дагана бу краска бут дагана тохте защищающий, благозащитный, олигин куттала хух. Кини ардакка тохка идяр тахтарна куттамакка мки джайджамарди. Себонтан же бу жагы кергенин оңорорди сардана кергенин оңорор онтан же бу краскытын ургуюн барытын эн илигинжи кергенин бу тугун заготовкатын жагын оңорор мен буллагана ол каниттен та краскатын бу тугун түһрен берерин оюдун түһрен берерин себ бу астырдан биги көрөчүлөр битигаранан же бу маска кайдык краскыны сепке тирек кесебин туунан сырдатар турубти сырдана ага онна же бу батча келбитте жагып бутун каяндаганы краскалтар бут табыгаста активит онна жара жагып бутун билиги краскалан көрдүрүккө бу начи хурттакчы 100% мужик оттон дигене тоо кулдук болгаби Бұл маңдық қолабыр трафаретің ұстығынсы бейім. Қарауын көмағынан дағаны, онына бұл файлылар бар болылар де, ол ұнықка дағаны қайығын. Так, бұл маңдық ұра бұл. Бұл ұрғуын бейін түйерің досырданы қолабыр, бұл баянай ұрғуы бұл. Аға, түнде, аға, интернеттен ең ұлабынсы, онналамын бейім трафарет кіна бұғабын. Бұхар бұллағымды өзіңнің бұхамын оңысты бұл, оңыстан барамын. Олығын дейт қалғыр тұқты бұл. Любой ұрғойу түйәрек бұтын әптемін. Кенлер ұйталылар мен ұламын трафарет оңырауын бейіп, онына ұлғын түйін түйәрін береді. Оны бейін бұл ұрғойды бұл дейтіңді, дейтіңді, отын бір бұхары неген? Бұхарын бейін бұхабын, ұты ұрғойын қалғыр тұқты Интернет, готовый рухидарылар бұлағым де. Оны бейін бұл художественный өріқті әққымды ардана? Қан өрім екені? Мен бұлағына деколледж технология дизайны өрім бітімсі. По идее, туын бұлағына таңыз тігәйін өгенді. Оны өттінен бар баққа бұл өттен бұл тұқыттынен баттағым де. Декор, әлде, дизайн өттінен да? Дополнительный педагог білген өрсілілер көмекілі А так бұллағына тол үйрағым көмірісті жәнілдің. Бұрғынды өнді рисалағыне бәрілікті, бәм өнді тұқ үйді ләқпін. Бұл учетел технология. Бұл қамсабатын ден үскөңін? Бұл қамсабатын ден мәлерін үскөңін тұттырам берігінсі. Ол ұр. Меқуды өпіне болын ден. Қамсабатын ден Так. Второй. Он на дебе краска вынула. Лишнее мы на кратик хайгу. Он на ламну мы на котону. Мин бу кистинен хайбен ордуровинце. Орхтор была она губка на тюхере дерти. Тора губка на тон тухтянен. Губка та она так смотрела, это тахара рагай. Он усе был лепи. Олеген бұл кестеннен ұрдық дәнігін. Оны қанды краскын туған ағын ей? Бұл акриловай бүгіті краскыта. Бұл маңы қайығын. Бұл маңы трафарет бір тұтта бұл сәт. Онтан бұл тұғығар бұла дилюкс краскатын тұтта бұл. Дилюкс краскаты бірі бәйті ғұрынтовқалақ. Егенденде оны кені... Тон дилюкс краскатын тұтты бұтым ұратты. Олеген проверенне үшігей деннен постоянны олығыттан. Кухняға нәме оның краскыланған ғанарды бұтын бе? Аға, кухняға нәме дүлікс краскыланған ғанарды бұтын, мебелі дереві дейтінен. Он так. Білген, өпшін краскалар, үшой краскалар таққан елдерді. Олығы бұл, тен мене краскатаме үшой бағай бейт, тұттан көрдің. Тенек ұламын баруғ Онна бұлыр эмал краскын ағыттақ болырады. Білігін де бұл олық бұт сайдан істеген ақсын,
сыл конук баран стянахсын сыттара рый намыранерер көрдүкте. Хлопой бакрилы краска шиге тавыкте. Ки хаявакпын. Мен кыгындары эребинде ылдым даганы жебин краскалабытнан барыбын деп көрдүк. Круглогодично маннык хайыды. Ремонтны набын. Онтан бейн асынырын болу жыл эребонан аргыттан. Ага, отын тие мен ден тусубута хаябыта көрө-көрөгөн астынан булады. Аны идея кайдак керектин сардана. Жыл кемиттен тутулуктактуу эбетер нар маннык түгөрө толкуйду жаганды. Отын ага, мен үлөмөн уркаттан үлөмөнүк булады. Хадыр круглогодично толкуйду тухата. На ой бли тугун. Түмүгө анан көстөрөдө дейби курдукчу бири тогон выставкаларга эн түһү кыттагыны огону түһү тахарагыны анан тутулук так болор деди. Ол эн тохтияны. Ондук то куйду берне алыпты. Ол эн постоянно то билген ти дейбин хайып бир эн бир бар жем биттегене то куйдан битиген эн деген дек кайып. Так, постоянно бир то куйду жүрөм. Сеп, ага, же бу краскадан соттубут. Бу краска өтө түргөндүк катары. Түргөн. Сразу бу агайык мүнөтүнөн катары деп курду. Кенди биттен уже катан жер. Бу холобур үйдө уже курду болду. Мына тыкан каранды. Бу холобур бу ламын инчас анын кебестинди. Бу бирген бик турун кайын. Ону бу трафареты холобур ки икистен краскалабата болуу же бирде оттуңдаганы анан бүтө турар болла де. Трафарет ким тутта? Ох, анда бу икистен икис кос краска апап болла же. Ох, апкуна. Муну каяп аппыт. А так бу трафареттер бун каста туттар буллам де. Бу дүйнөгө тон токпун элелик бине краскалатчы. Бирин түргөндүк болдум. Септе оттун ден эбде илен кейс битүн дейте. Куттук болду. Бу маннык ламын олур дөрөн керести битти. Белем болгусту жагыппыт. Бу сакалы баянай урлыйдак. Краскалак начуге жагып белем болла. Ким багар бу кергенигер да болун, братыгар да болун, коллегатыгар да болун, тайгар да болун, мандык жагы кылан белектен сеп боллага де. Мандык аха белектен тырынса, бугла бур бу мандык кара жагып бит эки тынча, улхан жагып бит эки арты тынча. Бир страница бут крас декор ден, онду кирен көрөк кутунса, онду директ сурыяңыт элдери WhatsApp номера бар, онда тақсыр. Сен сарданан тонже бу кумахынын эмне көрөр экен? Кумахынын эмне көрөр? Анда төй элек болор. Оттон хен хаджа каста токко тутта бу, потому что ток нар туттулар трафареттер же токтан оңоргонсе калын хогус материалдан онтон бу холобур суругу тохтурун фамилиялары эйин сурттараллар, э? Аны буллаганы кумагаттын оңорун, потому что мен бидде хурдум, аны кирин уже брагаллар буллага де, ол эйин аны кумагында туттам. Аны карьергер колбур устуктардак тобу. Оттон тугунан ризагынан баягынса, оттон үйрөмөк боламын бәйбер чүй курдук. Бу нормальный курдук. Ага, бир хорок үйрөмөлөк жондор ага оттон хайыр ыр хаталдар демишне. Антон инникитин же бу жагтан уратым эти арас копполору шкатулкалары эңенен орор багана бар дугардана. Оттон беги эти 8 марка ден токтакпыт эме ток организер для ниток тен оорубутсе 8 марка ана лак колобурдун белекте истененерге эген страница токпутур страница бутер кирен көрөк кутунсе онно колобур ол организерге бихен бес саппатар онна стенде мен оорубут ол стенде планы колобур сүз саппатар истене аянар колобур истенине дерби хөбүлөтчүлөр колоб кин раптар болмай болор булади онна уже барда инан турар көстөн турар болор булади хорукканы каа турбак күн сарданан тонже бу үлөң түмүгө тагастагана тегиберегани тегдогыйнылагыны үйрөн буллатты кии көрө көрөстүнөр де холобур жебин доңондокпуна бу токпун табылдан тагастабы көрө көрө олорбун деби курдук анык кии тох удовольствиялар де холобур бир
бағайы. Кухнян самый кергеле дикка хеп, кая багар ил, дебу кухнятан самый кергеле фартуга болар ди. Ага, ну бу фартугу сардане бейте, толкуйдан олар бу кындыгырачилер, ага, чугастан көрдекка олыс кыргыва юннам, дебу сахалы даганы, арас умуктаганы, оғура мандара манна кейбитчи. Ага, сардану ну дебу фартугу, хайдық толкуйдан тахар бүкіні, қандық материалары тұтты бүкіні, ол туынан бұл сырды бейге көрәшілі бітігарынан сегерге қа, онына жабу идеяғын күрітіқ сегетек қа. Отын мен бұллағына бұл тоғым, ремонум деу кілі мастерской дақ бітте, ол мастерской бұд тоғық мастерын тұттырға денсе. Бұл бұллағыны көрергі, бұл маннық абрезки доскалар, біле, бес мастан доскалар халалар бұллағы. Ол хал бұттарын ұламын тоқ краскадан, хай вновь был огором был лан шпатлевканан объемный декором работу, он на восканан лан сатанка испытан, хай вон на тогонан жидкий гвоздь перди, он на лан сатанка испытан, бо корогу куду колобу, а раз раз ди формалара, ханнара кара, ханнара лохан, он лохан кини ту кадр бет, хе, в общем, че бетик были костры рахтан корбер кади, дилер бета. А так бо холобур плита кеннигер, ровно ну курдук огнях джурелетен мин тух бутом плита, он на ламан с гаранькой, потому что он тух крутой. Огня опасный, да, лохан тух хаябат. Все равно, а рыель бах тух парбу, мас парбу пыгалахти, манна? Вот он, ага, он, блин, михан, ну, остаток револьной влади, холовор, он хаяман, кыспанан, лан, бирки, я еще бэтик, лан, оранки, сюпити, крутой. Он идея хайдах кибите, манну, ван, робунге. Оттон тох урпуланы тохка жүрдүм. Мастер-класска жүрдүм, хе? Тохка, тох зеркалага, именно бу техникага. Он таңнан келбиди. Аны плиткан урок бутун тапетик, плиткада метлагы кыннада кайыркын мехбуланы бар материал булади. Аны хаям барамын. Эй, ванды урок кайбе биттен барамын. Токуйдан барамын. Оңорон көрөм деп барамын. Оңордо. Начуйде, холовуркиги бете бу диетин урхуйдан. Тупсаран берері. Бен ұңыр бұтын қасы сырдай дағаны көрерін шөй бай болу жин. Қаран сымныры болу, саңаттан саңай дейетер үйрі болу. Сәп, сарданың тұнжа қолы бұр істене бітігер кердіқ бүтінем. Бұ әркенің маған краскынан сатолы бұт, онтан нені әркен бұ серей краскадан сатолы бұт жин. Отын маңық тен қайуын сәп, қас бірді қосқа акцентны стена бар болуқтақ теммін. Бәм онды көрөбін, олығын боллағына бұл меға акцентың стенам, істенім бұл олар боллаға де, олығын бұл баны серейнен соқпұтым, серейнен, серей красқына соқпұтым, онды көй бұл боллағына бұл детайларынан кергетен қаян берек бұлақ бұтыбі, кергенім фальш камин оңыттыр бұтым, кергенмі, онда жа бұл аксессуардарын, бұл қырат оқтары бәйім оңыровын, хәп, онды дополняйдан бер бүтін. Ата бұл ғырлянда бұтын ұматтақ бұтына әсі күрғавай көрінек болары олы жи. Аматан күндер еткара. Мұнды күрдік болар. Қолы бір кейген қобам бара мұндық олыр. Чей әрген үшуі байы, ұйықтынай байы болар. Ағантан бұл мұндық істеніне краскылың бағырақ, бағылақ көрәтшілер бітігер қанның краскыны ұлалар көрші бәлейін әді. Акриловай красканың. Отын, ес түгінттан тұзылықтақ. Структурата көстөйін бағырар бұлақтарына кенелер маслалар. Масланың құталылар, әте ванны құрдық. Онтын, структурата көстөйбет ұжы бартын хабылар ғынақтарын бағырар бұлақтарына акриловай красканың құталылар. Сәп, онтын, де бұл скандинавский стилге қанның түнік сабықта бар сәрдейханады? Отын, меха бұл білген габардин тұрарды қолабыр. А так, легкий материал, лен, ин, курдуктор, басаллар дианы, натуральный. Он невесомый деби курдук. Колобур, бу тюнюк сабытам, олап постарга дағаны барсар, бу салфеткага дағаны барсар, онна бу краскалабыт истенягар эне джурели курдукте. Отын онны талағаты бінсе, білі өңнерін джурелетер болағымды көрөңгін, хем бирен дизайнын көрөгін, оны өңнергін баратын джурелді хатыр болағынды. Оны меха қолы бұр сера-коричневый өңнер
хоско холовур преобладайдылар деби курдум. Иди, ади кордон урагара холовур. Ла урда булхтах булади холовондук. Генерге холобур. Зима кранеде түттен болдун, зиплетенеде түттен болдун. Себеп онда же бу мен белети көрбүтүмдөн холобур кихи бу жияга жетин аттыгар бар материалдан кихи туу баарын орун себепти. Эге жекерген калчан баран инне дегенатым холобур бу махы беги хантан эре ол согуруу дойдуттан ду. Азияттан ду сакастан агалбапыт. Бебит жебитигер, жебит аттыгер, телгебитигер бармагы киллеремит мандыган урук потенциал боллага деп. Атон урук кайып боллага. Себ, сарданын тэнже бу уханар, ону маны оңурор кихи, майгыта сегилите кайдак болар эбити. Атон тух чеха, хам нагас дехпын болу да. Бебинен курдук да. Хам нагас пын дианы. Нагыл, нагас, юрунты болу. Антан же бу жаһык жекергенен оңорон бараңыт. Эги бегатыгар тох саңаны сонуна рийдигит. Тугу билдигит онна. Оттон тугу саңаны билекпити, декаби. Оттон билген тохтыры. В основном тохка охтолдурун, чекөрүн кыйыгын булади, ханды куруу кастылары, колобур үксүн, те сахалы. Тула, хахалы, доктор Урхуйдах, доктор Агастылар. Оны еген билеген, тоққа оқтырын, тугу хөбілі көрерін, күртігі біпі болады. Ордук жон жабу сахалы сұрыптағы хөбілі дианатын дөтчіғына бұ байнер Урхуйдағы? Тан, басынанным, аха, сахалы, онна Агастылар, ин холобурти байнердах бол, тоқ, тоқтыр ағастылдар. Тұрықтыр білі тоқтыр герб, өте ұлысы ме гербтыры, нұңыттыр ауытшылар, бұл ұндық қастыған ағаст. Кек бүйті? Оның ұттың ұсынының бейқа ағастылдар ұлыстыр. Ұлыстыр ұттың бұлтшыттыр бұлады, ұлыс әрджонлары. Құрандар дәл бәргәндер, кіргеттірі бәлі оңырындар ағастылдар. Жоқ, кергенің түйе түргендік оңырары бұ жағықтары? Оттон жағығы, кені ағаста дақтан құлабыр 2 күнің оңыра бұтсы, 2 күнінен құлабыр тендің бірі. Ото ұлық сұр үшін әйде дақтарына асынғыр жақпын әпті көптік. Түйінлері оңыран оңырар болмақ кетті. Оңдық күн ақпын. Сардана онына жа бұ бәе жырғынан Оттон иннин тухары баран ехелдерігер, долған тұрбаққа дейік күлді. Оны оттон хамы үші инструменнер бұлдаға дейік, бардан тонтылықта, мәна бар, үші инструменнан, қачынан үлілән ехелдерігер дейік, дейікпен бағарып. Бір әмет мұндық күлілік, мүлчіргеннек түген бол бұтады осы қасылатшыларғын кәккелергер. Оттон ұндық күрілігтен ұндықтық үйделіппін. Чі просто біле қаян кебе әйтсім хорығы. Холобыр 23-й ғанырғыл бағағас керәйтсі. Оны фамилиялары деген сәуірен кесіп болатшы. Оны ұттон қайықпыны ұны «Ой, дилдер үші ұттық ұттық біле инстаграмға ұйтар болдағанды. Ой, менің ұты қайын дилдерім ұттан чалам бұн. Эй, жемін бұқылды Сәп, Сардана, бастырда бейгі көрәшілер бітігіранан, жабу интерейіней баянайдақ жағықтарын тұстарынан кәрсәбік кәрмақтына бұд, әйгі жекергенлерге, күчкенлерге бары үшігейі, дұру бұйыны оғын олағы бағара бұд.